Ini lehernya pada keringat buntuk, Rizka. Pada merah tuh. Iya emangnya orang lehernya belipet dia jadi gerak mulu. Buka ini kalau siang-siang di ler, taruh di depan. Yaudah ini ah masuk ya, udah sore mau maghrib. Ayo, ayo tong, ayo tong. Udah sore masuk, masuk bobo. Tawa lagi tuh. Rizka, taruh di sini nih, udah mau maghrib biar nggak dinyamukin. Ya pules kali dinginnya ya. Biar pules. Lu pakai gurita nggak itu? Kagak, orang punya tuh doang lagi dicuci. Bang pakai saya suruh beli kagak mau. Astagfirullahaladzim, pakai Riz. Habis ngelahirin, Mak. Makanya ntarnya aja ah yang nyuruh, saya malas nyuruh dia mah. Ntar gue suruh pakai biar beli. Kayaknya mau sholat dulu dah, maghrib. Ih, ih, bangun, bangun, udah sore. Maghrib, sholat dulu, sholat. Ya, ntar habis ini. Habis sholat maghrib beliin Rizka gurita. Iya. Yaudah cepetan, awas lu nggak beliin ya. Iya, ntar saya beliin. Ya. Bang. Ya. Ngapa? Nemu nggak? Susah banget nyari gurita, saya udah muter kemana aja kagak nemu. Lah terus, itu apa lu bawa di plastik? Ada temennya. Apaan? Nah ini cumi. Astagfirullahaladzim, bener-bener lu maki. Sini, lu.